tanda holong sian huria. Nomor 10/03/BPKB-SS/M/12/2025. Pada hari tanggal Sabtu 27 Desember 2025 telah dilaksanakan pemberkatan nikah yang kudus kepada Sapetua Lumbantoruan dengan Febrinurti Carolina Panjaitan di GBKP Sitabo-tabo Siborongborong, Resort Khusus Sitabo-tabo, Distrik 5 Humbang. Pemberkatan ini dilayani Pendeta Julius Lumbantoruan, S.Th. Asa nats Alkitab, asa indada dua be nasida, tung sada daging do. On pe naung pinadomu ni Debata ndang jadi siramon ni jolma. Tarsurat di Matius 19 ayat 6. Tertanda Sekretaris Jemaat, Sintua Aminter Siburian. Tertanda Pendeta, Pendeta Jubel Lumbantoruan, Sarjana Teologi. Di hamu anak dohot boru ni huria, di tingki on manjalo pasu-pasu parboras saripeon hamu sian parhalado na naposo na i. Alani di tingki on parhuria mangalehon cindera mata na songon kenang-kenangan tu hamu marhite bibel dohot ende. Anggiat ma on gabe landasan ni rumah tanggamu, bahenonmu tu ari na naeng ro dope na, uas ni roha ma hamu. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 160 ayat 1 ro di 3, huhut papungu pelean. Ring ma hita jongjong. Tapasahat ma peleanta on tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na so nibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma pelean ni huriaM on gabe pelean na hushus di joloM, pasupasu ma jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ra mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani hamu di bagasan tingki on, sahat ro di saleleng ni lelengna. Shalom, ukur ma hita. Ya, tajalang. Salam, haul. Haul. Haul si bapa i do. Iya, jalo parumaenmi, Tulang. 013. Iya, sip. Iya. Parjolo tondongmuna i na, Tulang, da. Jolo jongjong jo tondongmuna i. Iya. Samping anakmi ma on, Tulang. Samping anakmi. Di samping anakmi, pe tu jo, Tulang. Ya, mulai sian tondongmuna ma. Sian tondongmuna parjolo. I do. Songon i, Tulang. Iya. Marende hita sian nomor 141, laos marhite. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku. Oke, rap sini. Oke, sobut ma tulang. Mama, parbue piring. Mama, apa ini? Siapa, Mas? Siapa? Mama tulang. Hami di na laho panortoron di hami hasuhuton, asa baen damang ma beha. Baen damang ma jo gondang mula-mula, padomu ma tu gondang somba. Asa liat ma panggabean, liat nang panghorasan. Baen damang ma jo gondang liat-liat asa mangaliat hami. Gondang sitio-tio padomu ma tu hasahatan. Ai santabi ma jo bapa. Hombar tu aha nangkiningan i. Asa sali mangido do hasahatan i. Tatumpu ma jo anak anakta i. Oi ma. Tinahu ma mual tio bina tu panguhatan, baen damang ma gondang na tio, padomu ma tu hasahatan. Tulang, hula-hula. Ompungku. Sude ma tahe, tulangku marbalbal, inanggongku, angka nantulang. Olo, amangboru. Jadi, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. I ma tutu marsiala laengku dohot inanggongku manjalo pasu-pasu parbagason sian huria i marhite naposona. Sai anggiat ma tutu laengku inanggo, bereng hamu tu ahu. Bereng inanggo. Ito, bereng. Olo, amangboru. Bereng amangboru. Bereng hamu ra ahu, ito ahu sahali. Jadi inanggongku ma sonari dohot. Jadi i ma laengku, songon hata ni situa-tua. Jadi manjalo parbagason hamu nangkaning sian bagas ni hurianta i marhite naposona. Sai anggiat ma hamu tutu keluarga na berbahagia di jolo ni masyarakat, termasuk ma di jolo ni Tuhan. Betul, betul, betul. Jadi songon hata ni situa-tua marapulangku, pinantikhon hujur ma inna tu tonga tapian, tu dia ma hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Ima tutu. Jadi songon i do di laengku, asa habinsaran ma inna mata ni ari, hasundutan ma inna bulan. Tuan anak boru ma hamu parmas boru nami, jala anak na boi panungkunan. Ima tutu. Ima tutu, sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami hata na uli tu hamu. Horas hamu jala gabean. Ima tutu. Jadi, di hamu baru adong dope. Pasangap hami tu hamu. Angka pariban nami. Adong dope. Oke. Asa hupangido ke ikut takta. Gitu. Jadi parmusik nami. Adong hata ni natua-tua, ndang sangkot bulung inna anggo so jadi balia, ndang sangkot uhum anggo baenon na so sadia. Jadi asa baen damang ma jo hami gondang mula-mula i. Jadi mauliate ma di hamu parmusik nami, asa baen damang ma di hami, ndang sangkot bulung anggo so jadi balia, ndang sangkot uhum anggo so sibaenon na, baen hamu ma musik di hami na hombar tusi parmusik nami. Asa paramak ma inna panatapan, porsea ma inna matio. Asa baen damang ma padomu tu hasahatan. Baen. Di hamuna marga boru, mulak hami tingki tu hamuna. Mauliate ma di hamuna hulahula nami. Molo tung pe nuaeng sapangguraon marga boru paradaton dohot hulahula na marhahamaranggi na sitapondok paradaton dohot sude pomparan ni ompunta na adong di Sitatau on. Molo tung pe toho do tutu hami na mardongan tubu do hami, hami na marpariban. Alai raja nami, nang pe hami na mardongan tubu nang ala hamu do na hupaihutihut hami. Jadi molo hamu pe nang na mandok hata na uli, hata pasupasu tu pariban nami, nang sisada hata ma hita hupasahat hami tu hamu. Sidok boti ma. Andorang so hupaihut tu tontonta pe. I ma di berenta si Iwan. Gabe masuk sapanganan ma imana di ari sadari on ate. I ma anak ni Lae Silohot ma hinan ate. Nunga di paradatanta nunga. Ai dison do manortor imana, kila marhobas. Nunga be nangkin. Nga resmi be. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di laengku dohot ibotongku, bere nami, boru nami. Digokhon do jolomuna di na ro hami di tonga ni bagasmuna manang di jolo ni sipaganding tuamuna na marsangap on. Alai dohonon nami di hamuna ito, boto laengku, di ari sadari on di na rap mangudurhon hita nangkaning bere niba tu bagas joro ni Tuhanta dohot boru niba. Di na mangalap pasupasu parbagasan sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Alani i jongjong hami dison hulahulamuna, angka paribanmuna saluhutna. Molo hami, tangiang nami ma tu Tuhan. Anggiat ma tutu disaput Tuhan di berengku dohot di borungku, situbu ni anak, sitolu ni boru, dongan ni nasida ma i sahat tu na saur matua. Tarlumobi ma di hamuna ibotongku dohot laengku, pepeng ma hamu saur matua, pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Alani i dohonon nami di saluhutna angka pomparanmu di huta nang di pangarantoan, Debata ma na mandongani, Debata ma na manramoti di saluhutna angka pomparanmu. Alani i dison hami di Sangkupalian, ndang sindat gararonmu manang gararonta adat tu marga Panjaitan. Alani sibahenon nami na sadia, otik sadia pe annon na boi tarpasahat hami na laho pasahathon dalan ni pasibadak ni boru nami apala di tingki on, las ma roha ni badan, las ma roha tondimuna ate. Jadi songon i ma sadia, jolo mula tompa, baen damang ma gondang mula-mula, sipadomu ma tu gondang pasompa-sompa. Mauliate ma di hamuna, asa mangaliat hami, liat ma panggabean na parhorasan tarlumobi di bere nami dohot di boru nami tingki on. Baen ma gondang marmeme, asa humeme hami ianakhon nami apala di tingki on. Sian na dao ma manjou sian na jonok angka pasupasu ro na patorang jolo na ari on. Lehon Tuhan ma di hagabeonmu hagabeon na songon i ganjang ni umur tarum satingki nang ro. Jadi asa husimpuli hami gondangta, tapangke tingki. Amang parmusik nami. Ima nian tio binatu panuhatan. Rendang ma gondang sitio-tio, las paduna tu asa. Saluhutna, naung nidokmu tingki di hami, ima songon anak rantau na adong di tano parserahan, ima sian anak rantau Lumban Tanjung, dongan saparliatan, manang na adong saparadatan na ro hita di Huta Hapal Batusada. Jadi, di hita saluhutna na adong dison, na pas mulak sian tano pangarantoan, asa rap hita dison, na laho pasahathon hata na uli hata na denggan tu hasuhuton paranak dohot parboru. Ima tutu hami na ro sian anak rantau Lumban Tanjung, ima tutu na manggohi undangan pokok dohot joujoumuna, ima di ari na denggan ari na uli naung dipasupasu Tuhanta, ima sada ianakhon sian tongatonga ni hita keluarga, tarlumobi sian Lumban Tanjung, naung manjalo parbagason sian bagas roha ni Tuhan i. Parjolo di hamu saluhutna. Jadi on ma tutu hami sian anak rantau Balbatu, adong do papungu hami songon saotik songon silua nami, ima songon pangganti ni songon holong nami tu hamu, songon na manumpahi acaranta di tingki on. Unang ma bereng hamu sian jumlahna, bereng hamu ma sian kekompakanta hita dongan saparliatan na adong tu tano parserahan. Asa anggiat tu ari na naeng ro, ditambai Tuhan pe di hita hahipason tarlumobi sian angka jumpa angka silas ni roha. Dohot tutu, hudokhon hami ma songon hata ni umpasa, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe so sadia na tarpatupa, sai godang ma pinaasuna. Pinantikhon hujur ma inna di toru ni tapian. Sai tu dia ma tutu hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma, sai sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli hata na denggan, sai horas ma jala gabean. Pasahat ma hamu. Baen hamu musik i, asa songon na Dipasupasu Tuhanta dohot di angka saluhutna angka sangkapta. Tarlumobi ma tutu di bere nami na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i dohot boru nami, ima boru Panjaitan. Asa anggiat ma antong di ulaonta sadari on di pintanta, sai Tuhanta na mamasumasu. Asa anggiat tutu ture ulaonta on sai mamungka sahat tu na mangujungi. On pe sian hami antong hulahula na baban, molo tung pe songon on hami na ro di sipartingkian on, na ro do habaenan ma hamu. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu ulaonta sadari on. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna marga na baban. Mauliate tulang. Jadi on pe parmusik nami. Naeng ro ma hami mamasumasu pamoruon nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Tadi ma jo tulang. Otak mula-mula i ma jo jalo tulang. Agak setadi. Jadi baen damang ma gondang mula-mula i. Ala adong do tona ni angka na tulang on tu hami, ndang suda pulung, ia so sangkut jadi palia. Tongtong do sai marningot hami si. Jala ingot hami do ndang suda uhum na tapegang baenan so sadia. Naeng ro ma jo hami manomba tulang nami on. Baen damang ma jo na hombar tusi. Martangiang ma hamu angka tulang, angka amang raja. Asa anggiat Tuhan mangido lam tu gabena na niula ni tangan nami. Asa boi umbalga sian on gabe nami na laho pasangaphon raja i. Songon i ma pandohan nami tu raja i da. Gabe ma jala.